Oke guys, la kumande mo guys. Oke, baik. Nah, jangan lupa cuci tangan dulu sebelum mandi. Oh, bulu nangka. Ada ka nangka. Oh, mereka balik ni, oke. Tabe', maaf. Ya. Ya. Dapat. Oke, oke. Ini tallo aku. Bengko te, iko te tallo. Tallo aku, guys. Tallo aku, guys. Kande bangmi la. Apa aja, apa itu? Apa ya, guys? Ini sial, kurang lo mesudin deh. Hei. Biar komentar. Kurang lo mesudin deh. Apa? Kurang lo mesudin. Kan deh. Tekua, ya, tu sangan lo. Kiongkan di. Na kuami tu, anu, oh, ndo' be. Na kuami semi tama pongcel si na kua, "Ma'bi upungi ki iu." Kae na kuami Pak Eliezer, "Ya ta'ara ki patame karona." No, kaku mande pandita. Na kipatama ka karona, na ta'ara ulunna man. Ulunna bale. Oh, iya, ta'ara karona. Nomor telepon terus yang karona. Beneran ngerti pandita. Angel mo pa ite. Lo na kena tata apa ni sasa tambain ku. Kurang ni Rudi pira? Oke, pelus, pelus palino. Mai untuk mande, wah. Dewa ne. Ya, dewa yang merah bekulu. Mai kunta kuande. Selamat te, mai rambut ulu te. Oh, tandai na. Jangan tandai kulit dewa. Lai murni lam paso tingin na ya. Tandai. Itu kalau tandai. Kalau anu mai. Kami rambut ulu te. Maaf, maaf, tangan kiri di belakang. Mura naka. Maksudku na siya, kandena na masih larian. Iya. Apa na kande tayo? Kaki. Sekarang saya kalau ini kok. Makan memang ya. Pasti makan bukan di depan ya. Attu iri ko mitambai na anak ko ata mulalo ma PKK. Oh iya le. Oke, selamat malam dari Jogja hadir. Acara di mana? Oke, acara di Sarambu. Wah, kadi. Oh, iya, iya, iya. Berapa uangmu? Buku rama. Naruno kulena tau. Buku rama di mana, kadi? Columbus ko kadi. Columbus. Mandi ko. Ya, aku, Bu. Apa bukan deh? Mami re. Mana papi? Ada deh, turun deh. Ya, udah ben kan ina di kapua. Makan, makan, makan. Mantap tuh ikannya. Dari kantong plastik banget, Din. Ya. Kasih dia, Columbus. Mana kata? Saya lagi bersama Kandi. Ah, rasa. Rasa. Oh, kadang-kadang merosot ki. Merosot apa? Oh, oke, guys. Ah, guys. Ya, ya. Apalagi mai ibarat tuh, tapi bisa dibaca-baca komen sama. Baik, oke. Ah, masih alam ini. Tidak ada, tidak ada perkadai. Bale bulawan. Anu, tare ne syuting ko. Kambing tua. Oke, Yulita ada, Betta, Betta, oh. Betta. Ada Ices bukan dia, ada, ada tuh, ada. Di sini waktu itu Betta. Ya, tuh, dah, tak mau tempo lawan nasi suruh kilaku. Oke, ndo ada Clara ya. Nah, buku duka mau. Tidak, tambah. Mau tambah? Oke, guys. Weh, ndo ada Clara. Banyak boleh makan ndo ada Clara. Ada kah? Apa itu? Rujak ada itu? Rujak kamu teh, guys. Kurang. Ah. Apa kaya? Tandai, mai rujak iya. Apa minggu? Jengkol. Apa sih? Jengkol. Jengkol? Ya, jengkol itu. Ah. Ya, tuare sa jengkol te, nakakandung ke lang. Taru maming iyo. Masa yang jengkol bisa lure. Maming ah. Ah, morena aku bakal lombus kena jengkol to kan itu. Ini kurang kande jengkol te ya. Kami to ada kaya. Siap, siap to kan itu gelang. Ya, kayak botok-botok gitu. Ya, kayak pertama YouTube ya, kayak mana mereka ada pando KTL. Mbak, apa anda? Ya mana mereka ada pando KTL. Apa sana teh? Bumbu. Bumbu sate. Bumbu tahu. Nah. Oh. Saya maaf demi aja. Oke. Nah, aku tele buku ya, kurang teh. Bang. Teh. Memang itu. Ini ya, no. Ya, kalau musuh nanti, no, ya. Anu teh, jengkol teh. Jengkol tuh. Ya, enaknya. Oh, potongan nih, betul kita. Akan. Wah, Columbus ki. Eh, apa nih, Columbus jengkol teh. Masa ya mau kudaka' teh, nah. Alai, asare nih, men. Iya. Mai saya liu mau kudaka' tuh. Ya, mau pendakaan, inda sana. Komplit. Oke, baik. Terima kasih, Tante Eka. Wah, yo. Sudah Columbus kan kita jengkol. Oke, baik. Mantap. Oke, Dorkas tinggi. Baik, budai kan deh. Oke. Udah liu. Bara Tante Beta tuh, mana berkaya? Baik, Tante Beta. Halo, Beta. Halo, mo. Ini taman, taman ini, anu. Oh. Ada mo ya? Ada buda pula keluarga ni ulu, eh. Wah. Oke, guys. Yang budai mi kande. Oke. Oke. Lokasi, oke, Pisan Batara, lokasi di mana? Oke, di Sarambu, Sangalla, Lampio. Lampio, berkata, lihat dulu ya, lihat. Oke, ma' Columbus sama Tanta. Oke, Columbus. Oke. Jangan lupa. Halo, Bos. Oke, baik. Oke, guys. Mami raka, guys. Lada, guys. Lada, guys. Rasa, eh. Iya, guys. Marasa karapek. Apalagi tu madongkong ini yo, sama na. Oh. Madongkong. Makin dikit timbangan teh kena. Tapi yang bulu nangko, guys. Enak. Belum remi kan deh. Bela lalu. Wah, kan dile. Tadi ada. Oh, kadi apa kadi so? Mantap. Minum ballo ka, rondo no, mukule dau tu. Oh, nomor ai, ke suso. Oh, tae. Ah, tae. Ciu, menonton ne. Nda kusedding apa ciu aku kadi. Apa tu? Ne, ne. Oh, ne. Oh, iya. Buda ciu menonton lantai kadi. Oi. Kadi. Kadi. Dikancing tu dah. Buda cewek menonton ne, nako settingan pa bosku. Kadi. Buda cewek. Mantap, Kadi. Mantap. Oke. Nek tu, nek. Nek. Nek, nek, nek. Nek. Nek, ma. Nek, ma. Ma. Nek, ma. Oh, buda ma le. Buda pale ma na die. Mantap. Ya, amar koka. Iya. Na plastik mo inde, te musie. Wei. Plastik mo inde, te musie. Oh. Nek, nek. Oke. Aku mana, Nek? Makan kamu? Iya, bermacam-macam. Oke, Bang Ustaz. Oke, Yuliana. Oke. Rianti Putri, halo, halo. Oke, dari Palopo sudah hadir. Oke, Tante Teo, Mbakmu. Bakku. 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 Mama, nudung kuat di sangamai. Ndak ko itu. Anakku jam pemerah, anakku. Masa nudung ko mikamuan. Puang aku pindah. Tapi kan bukan GPdI dia. GBI. Oke, film Bunga Randu, Madite. Oh, ini gereja, di Gereja Pantekosta Sarambu. Orang-orang tidak semua hamba Tuhan yang saya lihat mati, tapi Opa salah satu. Waktu di rumah sakit. Baru kau nak pulang kah? Selamat ulang tahun dulu untuk owner Warung To Rangka. Oke, banyak Ibu Columbus, boleh kah pinjam 100? Oke, oke, no. Woi, mari mate itu ulang tahun nih. Ah, baru ya terima ulang tahun. Nah, itu Warung To Rangka ya. Bapak te, anu ko, pomi. Ayo dong, kalau aku tuh. Jengkol, jengkol. Buku boleh jengkol. Jengkol. Oke, jengkol. Ada jengkol. Jengkol kasih. Ada, boleh kah pinjam 100? Boleh, boleh, boleh. Iya. Mai kita ulang tahun deh. Selamat kira ki mabakarrikan. Mabakarrikan. Oke, selamat. Mabakarrikan. Yunita Ibu Bos. Oke, Yunita ada. Wah, bagaimana kayak Ibu Bos? Ah, Ibu Bos, Ibu Bos. Warung To Rangka. Ambil bos, ambil loyang. Kita mau ditraktir nanti bakar ikan. Bakar ikan. Kita mau bakar-bakar ikan sudah kenyang. Babi belum makan. Belum makan babita. Kenapa tidak isi makan tadi? Ah, belum, masih siang-siang tadi, 9.30 saya. Tapi saya dapat na. Mami rantun do lagi rumah. Pak buku mondok kira mondok ya. Pak Columbus semua. Bisa dulu ya, dibuku rapi-rapi kan? Iya, paman. Dauri. Iya, Columbus. Weh, paling gak ada aring. Malai merekam dulu. Malai merekam dulu. Oh, nama apa Rina? Malai merekam dulu. Nah, siaran langsung tuh. Nah, bukuran dulu kamu bisa kepalai. Oh, iya. Bukuran ya. Bani oke, oh. Laku pertama banget nih, le. Adi pertama corona, le. Iya. Andi pertama kena. Tambukuna, oh, anu, Oke, ya. Aduh, boleh. Bemi dulu tuh. Oke, Meli Ruben. Bemi, bemi. Ini, Pak, bemi, anu. Oh, den mo Columbus ta, guys. Columbus ta. Kertas mi dulu, bisa. Halo, guys. Halo, guys. Ai, dalam Columbus itu. Aku. Yang mana katanya Columbus? Ada taruh kurang mau kira. Oh, mana ada linggo? Oke, guys, no, Columbus ta. Woi, woi, bagaimana Ibu? Tante Cam. Ibu Warung To Rangka ulang tahun. Selamat ulang tahun. Oke, Andi, terima kasih. Oke, ha. Tager. Baik. Tante Ger, inde mo. Julian ada. Terima kasih Sangalla TV atas bingkisannya tadi siang. Ya, ini ulang tahun ini, guys. Astaga, den da banua, oh. 45 le. Den duka do banua, ayo mewar. Ulang tahun lah bakar-bakar kan tau ki. Ih. Weh, erangi kumi taun dete elak. Kurele. Halo, makan. Kuanti tambai Tante Eka, undanganna. Ulang tahun, oke. Undangan To Rangka, oke, teman-teman yang ada di mana-mana. Ada undangan dari Warung To Rangka. Oke. Oke, Pak Ketua. Oke, weh. Dia mau tempat Columbus, weh, weh. Waduh, lancar. Lancar. Masih, itu bukan kuat di rete, ke? Apa kita main bisa? Apa itu bisa? Pakai mau solo. Ndak usah, ndak usah shopping, Mas. Nah, oke lah, guys. Bilang kurre. Oke, tadi. Halo. Oke. Bulan depan masih siap. Jam pira? Iya. Oke, Benyamin, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada banta, oi. Tanta Eka de, tambai de. Eka Pasar tambai de dauki. Oke, na kosong mo tu kira. Itu masalah kembali. Oke, jadi teman-teman yang bisa mendekat dan merapat, segera ke warung Torang, ada Ada acara. Ibu bos lagi ulang tahun. Iya, ibu bos lagi ulang tahun. Ada acara ulang tahun kah? Ada. Ada Eka Pasar lan tu. Iya. Tanta Eka, na te bang mi tambai kalau melamar ni na akela. Ah, iya deh. Iya, mana melamar te bang na tambai. Iya. Sirampoi palerok panata kita. Satu pak dulu ya. Oke, pasal cocok mo bajunna. Sarung warung Torangka. Oke, baik. Nah, oke, demikianlah liputan acara ibadah PKK, penghiburan untuk keluarga Bapak Doktor H. Hendrik Dewi Payung atau Nenek Ike. Semoga beristirahat damai dalam surga bersama Bapak. Oke, baik.